Yes alright abarikutureeba ari Nkore Media TV eshaaha ezi turi ahu barikweta Kitagata. So Kitagata nihashangwa omuri Sheema. Abantu abaingi nibakira kwijaho aha kandi baza omu maizi ago babaasa kuba nibakiriramu. Hariho amaizi ag'ekironda aga agu orikureeba aga n'agarikukiza ebironda kandi Kandi aga, aga n'agarikukiza, hati aga n'agarikutabura agu barikwihaho eky'okunywa. Waaba oine obushera, oine kwenda kukora obushera bw'ekinyankore, oine amajaani, nooba noobaasa kutabura ago kandi obaasa kuba noonywa mazima otabandize kuza kuteeka. So ekyo ekintu bamwe aha bantu abaagiiremu nibagira ngu ngu mazima ku bakuzamu barikushaasha endwara zitari zimwe na zimwe, bazamu kandi barugamu bakiziibwe. So ekyo nikyoreka ngu surely Ruhanga niwe arikuba akitaireho omukono. Otherwise mwebare kuwatchinga Nkore Media TV, MC Mashweko nigo maziina. Mugumeho mutakarugaho.